Lah bakalibuik bana beberes jo packing dari pagi, tetap jo hampir ketinggalan kereta api. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun. Jadi untuk barangkek ka Padang beko, kami naiak kereta api. Untuk tiketnyo tadi lah dipesan secara online yo Bun. Jadi beko tingga naiak se lai nyo. Untuk jarak stasiun dari rumah ko lumayan jauah juo yo Bun. Jadi untuk ka bawah beko kami naiak motor dulu. Untuang se di siko Zio lai ndak mangaduah Bun. Capek jo lah karajo awak kan. Soalnyo dari pagi bakalibuik nan karajo ko indak jo siap-siap doh Bun. Soalnyo pagi-pagi amak lah ka ladang Bun. Tantunyo sabalun awak babaliak rumah ko barasiahan dulu kan Bun. Dari mulai manyapu rumah, manjamua kain, mamandian anak, maagiah makannyo, alun badan nak surang lai doh kan Bun. Tapi beda urang, beda carito juo nak Bun. Ado juo caliak amak-amak baranak duo, tigo, biaso se nyo gitu. Samantaro awak di siko, ciek anak awak baru kan Bun, lah rempong, lah bakalibuik ndak jaleh se gitu. Oke, carito-carito, kok lah tibo se ya Bun di stasiun Kayu Tanam. Jadi untuk kereta apinyo barangkek sekitar jam 4 lewat 20 minik yo. Untuang se jalan dari kampuang tadi lai lancar nak Bun. Cubo kalau kami lah buru-buru, ditambah lo kanai macet, mungkin lah ketinggalan kami mah Bun. Sabananyo bisa se kami naiak motornyo Bun, mode biaso, tapi dek ari sadang angeknyo, ditambah lo Zio siap damam kan Bun, makonyo pilih se naiak kereta. Nah, salamo perjalanan di kereta api tadi, kami dapek kawan mota Bun, saking lamaknyo bacarito, ndak taraso kami lah tibo se di Padang.